Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi fi mabda'il amri wa muntahah. Salatan wa salaman ala sayyidina Muhammadin istafah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wahidun la min qillah, mawjudun la min illah. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ballaghar risalah wa addal amanah wa nasahal ummah wa kasyafallahu bihil ghummah wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi wa salaka tariqahu wa manhajahu ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah al-qaimi bi huquqillah ma daqat illa wa farrajaha Allah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tiang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, inaq amaq tiang, jamaah salat subuh, rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Tebareng-bareng bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kelemaq sine mauq ite bareng-bareng ngisi waktunte ngeduang salat subuh berjamaah. Lemaq-lemaq sebelum tebeng tiante nyampah, ternyata bengte atente bejulu nyampah. Isi apa? Isi amal soleh, salat subuh berjamaah dan sebagainya. Kenapa? Di sopoq riwayat-riwayat Imam Muslim, Baginda Rasul bebase, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat qobliyah subuh lebih utama daripada dunia kance isina. Berarti dengan amun wah bau gawe qobliyah subuh, nah, ya wah sino dengan paling sugi leq jelo sino. Amun dengan paling sugi leq dunia, pasti bau yang ngitung hartana, oh, hartana sekian. Laguq amun dengan gawe salat sunnah qobliyah subuh, ngoneq sebelum subuh sino, maka pahalana insya Allah lebih dicintai siq Allah Ta'ala daripada dunia sine kance isina. Koh, pire lueqne siq araq leq dunia sine kance isina. Ya wah mauqne dengan sino siq salat qobliyah subuh, apalagi salat subuh berjamaah. Kemudian lanjutante isi iktikaf, dengerang kemudian apa, nasihat-nasihat agama. Nah, mudah-mudahan selapuqne sino teterima oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadahte, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan ite selapuqte, siq hadir, siq berniat hadir, siq dengerang leq bale, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inaq amaq tiang jamaah salat subuh, rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Ternyata araq luar biasa keutamaan dengan salawat-salawat siq bacane pade. Nah, amun tegita, Allah Ta'ala perintahang nite salat. Laguq Allah Ta'ala ndeq nulaq milu salat. Allah Ta'ala perintahang nite puase, perintahang nite haji. Laguq Allah Ta'ala ndeq nulaq milu puase, ndeq nulaq milu haji. Laguqan amun salawat jaqne, langsung Allah Ta'ala bejulu besalawat, apun perintahang ite. Nah, kan denger te sebelum dengan azan kadang, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah Ta'ala perintahang ita. Sebelumne perintahang ita, Allah Ta'ala wah bejulu bersalawat tipaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersama para malaikat. Sehingga keutamaanne luar biasa siaran salawat sini. Hebat keutamaanne salawat sini. Nah, mbe di antarane keutamaan salawat? Oh, leq sopoq riwayat. Baginda Rasul bebase, sai-sai mele hajatne tekabulang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pasti, woi, hajat teh. Misalne, "Ya Allah, tanaq." Nah, mele pe tanaq misalne. "Ya Allah, kepeng." Kanggo be bedoe ngeno. Nah, laguqan araq endah. Amun tebace salawat sino kata baginda Rasul 100 kali doang bilang jelo. Araq 100. Tiang beketoan. Lueq apa sekediq 100? Oh, lueq. Kepeng, lueq 100 apa sekediq? Oh, sekediq. Oh, apa kepeng je sekediq 100. Apa salawat je lueq. Nah, salawat sini sekediq. Insya Allah, amun epe siq mongkaq ibu-ibu tiang. Mongkaq bahasa te kan? Nah, epe siq mongkaq atau epe misalnya, apa, pegawe nah, sebelum ne masak pongkaqan epe selesai salawat sini. Sekediq. Nah, ini amun teamalang kata baginda Rasul, yaqdi lahul hajah. Tehajat tesino, kemelen tesino, teterima siq Allah Ta'ala. Pira? 100 hajat. 100 kemele. 30 hajat dunia, 70 hajat akhirat. Apa misalnya menetang epe leq dunia? Ya Allah, beriang mobil, ya Allah. Ah, baca salawat ni. Ah, ya Allah, apa wah kemeletang epe? Dah ane bagus tanduranku, ya Allah, kanggo. Laguqan barengin siq salawat sini. Masya Allah, ternyata baginda Rasul, tagin baginda Rasul leq janji beliau, leq hadis beliau. Kenapa? Beliau ndeq noah aja-aja. Pasti apa siq sebutangne beliau, pasti tetu. Ya, apa bunyi salawatne? Oh, gampang, insya Allah. Kelepuanne pe gen tao, insya Allah. Mudah. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad, ya Rabbi salli alaih. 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 Eno bebaca. Bilang jelo 100. Sambil peleka anang bangket, ya baca sino. Ndeqman tu selesai tipaq bangket, wah 50, wah 300 kena mu epe no. Nah, ini kelakuan bacaan salawat nah. Kanggo ke lain tebaca, nden bau. Kenapa? Setiap salawat-salawat sino lain-lain keutamaan setiap tebaca ya. Nah, termasuk sini, enggak nah ini doang tebaca wah. Muhammad ya Rabbi salli alaih, Muhammad ya Rabbi salli alaih, Muhammad ya Rabbi salli alaih, Muhammad ya Rabbi salli alaih. Ya tebaca. Apa lebih penting? Oh, Muhammad. Oh, coba turutin. Muhammad ya Rabbi salli alaih, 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 Muhammad ya Rabbi salli alaih. Nah, ina-ina pe baca gampang. Laguqan kadang sekat amun ndeq tebiasa. Wah, coba ke kadang surat Yasin ni nah. Amun temesa-mesa ni tetao. Laguq mun tebarang-barang je ceket ita. Kenapa? Terbiasa ipe baca ya. Nah, salawat-salawat sino ngeno endah. Tebiasaang lidah kita ngebacanya. Agan ngumbe, agan jemaq tegena ninggal dunia, gampang ngucapang la ilaha illallah, gampang ngucapin salawat, gampang ngucapin kalimah-kalimah thayyibah. Ha, ni Muhammad ya Rabbi salli alaih. Baca pira kali? 100 kali setiap hari. Oh, semendak Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Ina bau salah suwe-suwe lalu semendak. Nah, ini ada Quran. 100 hajat, 30 hajat dunia, 70 hajat akhirat. Insya Allah, kelepuan temele dunian te hajat te teterima siq Allah Ta'ala. Nah, sehingga dendeq kadang dengan apa arane no? Kadang dengan kepedean ye siq usahana, kadang kepedean ye siq wah gawena, laguqan lupaq nyandarang hajatne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal siq maha memberikan hajat sine Allah Ta'ala. Artinya apa? Di samping usaha epe si luar biasa mite rizki, kemudian gawe apa masih bilang jelo sino, maka ndeq telupa endah usaha melalui zikir-zikir, doa-doa, cara-cara si ajarne te si baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini termasuk Muhammad ya Rabbi salli alaihi 100 kali bilang jelo. Nah, nih pertama. Oh, siapa aran kewajiban salawat pertama? Pecat tekabulang kemelen te si Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Epe mama apa hajat epe kira-kira? Merariq malik. Ngangguk yang merariq malik, au mana? Nah, apa hajat epe? Sebut. Nah, ya, cukup hajatnya dalam hati. Nah, sebutang dalam hati wah. Bukan mun pebu nyebut 30, 30 itu disebut hajat akhirat je laun tekabulang si Allah Ta'ala leq akhirat. No pertama. Kedua, araq leq riwayat Imam At-Tabrani. Baginda Rasul bebase, sai-sai baca salawat sine. Nah, khusus sine jaq taoqne. Salawat sine tebaca leq jelo Jumat. Jelo Jumat ne piran? Selesai asar. Ingat, selesai asar jelo Jumat. Pira kali tebaca? 80. Nah, sekediq ini malam. Laguqan beloan salawatne sini. Nah, baca 80. Sekali lagi tebaca leq jelo Jumat. Ja selesai asar. Ingat, selesai asar Jumat doang sini taoqne. 80 kali. Ino leq sopoq riwayat, sai-sai baca salawat sine diampuni dosana 80 sanah. Teampunang dosa salaqne selama 80 taun sekali baca. Masya Allah. Nah, oh pertama. Dua, leq riwayat si lain, teitung dengan sino maraq angkun dengan ibadah 80 taun. Kah, sang ndaraq, kan sang ndaraq dengan ndeqne 80 taun umurne endah. Laguqan mun ne baca ini sekali. Berarti bilang minggu ne baca misalne 80. Dua kali misalne, berarti mun tebaca sewulan 4 kali 8. Pira ya? 32. 32 taun, 320 taun teampunin mun tebaca ya sewulan. Nah, laguqan mun pewah baca ini ndeq ke, ku gawe dosa beke, mesti ampunin wah siq Allah Ta'ala mana. Ndeq. Ini jadi motivasi agan tesemangat baca salawat. Ternyata leq sopoq riwayat teampuni dosa salaq, riwayat Imam At-Tabrani, teampunin dosa salaq selama 80 taun. Leq riwayat si lain, teitung ibadah 80 taun. Diitung ibadah. Masya Allah, mun teitung ibadah siq Allah Ta'ala, pasti teterima siq Allah Ta'ala. Kenapa? Siaran ibadah si teterima siq Allah Ta'ala, dakaq naraq sekediq. Dakaq naraq sekeq ibadah sino, laguqan mahal harganya di hadapan Allah. Kenapa? Karena ia teterima siq Allah Ta'ala. Oh, no ibadah yang diterima oleh Allah Ta'ala. Sehingga nih hebat nah salawat. Apa bunyi salawat nah? Beloan sekediq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Apa lepe? Ndaraq ngan auq nengke jaq ne. Mesti ngone je pontak. Ah, nengke jaq ne. Begaq belo sini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Nah, ini terbaca. Makanya tiang kadang kalau tahadduts bi nikmatillah, amun tejari imam misalnya di masjid tebalik, ino biasanya mun tejari imam salat asar leq Jumat sino, selesai tejari imam, selesai zikir, selesai doa, sebelum te salaman, ino biasanya tebaca sini barang apa, barang jamaah. Kenapa? Ah, agan mau keutamaan si luar biasa. Karena kadang dengan sino ite model-model ite nih, kadang ampuq tekelebet gawe ye pegoyan sino, amun tetaoq upaqne. No, mun tetaoq upaqne jaq, no, jumati ndeq teketinggalan. Laguq mun ndeq tetaoq upaqne jaq, nah, kadang gaweq, kadang ndeq. Nah, kadang dengan ndeq taoqne bace, ndeq taoqne gaweq. Nah, ipe jaq ne mun pe wah taoq bace, amalang sino. Kenapa? Dengan siq gen mauq keutamaan-keutamaan maraq si beru, dengan si bedenger kance dengan si ngamalang. Ndeqne sekedar dengan si dengerang doang, jadi amalang sih luar biasa. Nah, ngoneq pertama, Muhammad ya Rabbi salli alaih. Kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Baca 80 kali. Nah, lumayan, begaq suentine jaq nah. Nah, begaq suentine jaq nah. Nah, ini hebat nih. Tetapi kemudian, sai ndeq nagin melet hitung ibadah 80 tahun. Sai ndeq nagin melet, teampunin dosa salaq 80 tahun. Tapi ingat, amun sebut ngampunin dosa salaq, amun sebut sinogen dosa salaq leq Al-Quran, leq hadis, ino maksutangne dosa salaq si bejiq-bejiq. Mun dosa salaq si beleq-beleq, jaq harus tobat. Oh, den bau kena jaq na baca-baca salawat harus tetobat. Nah, no, berarti kedua, salawat sino minaq dengan dosa salaq teampunin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. No kedua. Kemudian, leq dalam kitab karangan Imam Al-Haddad, araq sopoq salawat. Apa kata baginda Rasul ni si ketelu? Sai-sai baca salawat sini, wajabat lahu syafaati. Wajib ne mauq syafaatku jemaah leq akhirat. Siaran kehidupan akhirat beda sama kehidupan dunia. Oh, amun kehidupan dunia, padahal to jauq toqne paranne matahari sini. Laguan beh, ite keringetan padahal jauq ite toq-toqne matahari sini. Leq akhirat, ndeq naraq matahari. Laguan idapne matahari sino, hei, maraq sejengkal. Mun bebe ampun keringet, jemaah leq akhirat. No, sejengkal nih. Leq akhirat sino kelapuan dengan, mohon maaf. Bekelombas bahasa tiang, apa bahasa nepe? Oh, bekelombas. Dia apa kelambi? Nenunggu ya takut ngumbe agante timbangan amal. Makanya suku waktu Sayyidah Aisyah berkata, "Ya Rasulullah, ngumbe mbe angkun te leq akhirat ngena." Yo, ndeq negi, apa aran ndeq nulak ngadu kelambi, ngumbe angkun te leq akhirat. Kata baginda Rasul, "Ndeq naraq dengan mikirang sekenoq-sekenoqan. Sine pikirang ngumbe selamet apa ndeq, ino doang pikirang nasi dengan." Laguan dengan si bace sini aman. Kenapa? Dapat syafaat pertolongan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Weh, langan ta, agan ta mau apa syafaat dengan baginda Nabi. Di antarana gawi sunnah-sunnah baginda Rasul. Di antara luwe sunnah baginda Nabi. Banyak. Amun teleka, ni sunahna. Amun tetindoq, ni sunahna. Amun turas tindoq, ni. Amun tesugul tama masjid, ni. Amun temangan nginem, ni. Luwe sunah baginda Rasul sini. Nah, sehingga, nih, jadina sunah baginda Rasul luwe sekali. Nah, termasuk carante agan negita ite si baginda Nabi, gana melet ngabang ite syafaat, luwe-luwe baca salawat. Nah, nong apa ongkat salawatna? Oh, ini beda malak ini bacaan salawatna. Berarti ngone dua wah. Nah, nomor telu apa ngena? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa anzilhu al-maq'ad al-muqarrab indaka yaumal qiyamah. Nah, ini terbaca sini. Wajabat lahu syafaati. Wajib dengan si baca sini, bilang jelo, mau syafaatku, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amun para sahabat, mungkin lengan lain netandaq nasi baginda Nabi. Amun ite ndeq towah gitaq baginda Nabi, baginda Nabi ndeq nowah gitaq ite. Dong kire-kire ngumbe care nandaq ite baginda Rasul? Oh, mun lueq bacaan salawat epe. Bagus sipe ngawe sunah baginda Rasul. Bagus isipe wudu. Bagus angkun saran tebilang jelo. Ya wah lengan nandaq ite isiq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ya bunyi salawatne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa anzilhu al-maq'adal muqarrab indaka yaumal qiyamah. Nah, ya bunyi salawatne. Oh, ternyata beda-beda. Laguqan, masya Allah, keutamaan luar biasa. Nah, no nomor telu. Apa sino? Gen temau syafaat lengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, lueq-lueq tebaca salawat. Nah, hebat. Nah, kemudian berikutnya, ino, dengan amun kenti bedoe. Sai-sai bedoe nunasang ngendeng tipaq Allah Ta'ala. Doene sino masih muallak, masih ndeq teman teterimaq sepenuhne isiq Allah Ta'ala. Kecuali doene sino tebacaang solawat. Ya ampun, kita kadang dengar temu tu berdoa, "Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala." Kenapa? Doa si ndeq ne bacayang salawat, biasane sekaq ne nyampe tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lumayan susah ne nyampe. Nah, laguqan mun doa sino tebarengin isiq salawat kepada baginda Rasul, cepat, pecat teterima siq Allah Ta'ala. Nah, ingat, araq di antara adab-adab dengan berdoa. Di antara si paling becat minaqne doa teterima. Nih, di antarane. Apa ino di antarane? Ah, nih, tejaga makanan. Makanan. Makanan sini sangat-sangat erat kaitanne kance teterima doa seorang hamba. Jadi dengan dakaq ne maraq ujan angin no, doa nang nangis kelapangku. Laguqan mun makananne haram, minumanne haram, pakaianne haram. Kata baginda Rasul, "Fa anna yustajabu lah?" Dong bilengan tekebulang doa dengan sini, ngana kenapa? No, makanan haram. Makanya hati-hati. Ternyata makanan halal, sino, si bagus, si solah, si halal, ino salah sopoq penyebab doa teterima. Termasuk penyebabne apa? Gemar-gemar baca salawat dalam doa. Yang pun guru-gurunte, para tuan guru, tuan gurunte sino, kadang berdoa ya, pasti ne awalin isiq hamdalah salawat, akhirin isiq salawat hamdalah. Kenapa? Salah sopoq becat tekabulang doa siq Allah Ta'ala, amun kenti gemar baca salawat. Nah, salawat apa-apa mun ini aja nah. Salawat apapun. Nah, Muhammad ya Rabbi salli alaihi apa lepi, sila. Oh, misalnya sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam kanggo. Wah, nih, ternyata berikutnya apa? Becat teterima doante amun kenti gemar demen baca salawat. Nah, berikutnya keutamaan salawat si berikutnya sino araq leq kitab Mukhtarul Ahadits An-Nabawiyah. Araq terus sopoq riwayat. Nah, sai-sai kata baginda Rasul, sesungguhne inna dengan-dengan, sesungguhne sai-sai dengan-dengan si paling rapet manzilatan alayya yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salata. Dengan si paling rapet jemaq tempatne leq surga bareng aku, kata baginda Rasul, dengan si paling lueq baca salawat. Nah, baca salawat lueq-lueq. Oh, orang kat si beru, amun para sahabat, ino masya Allah, dengan dunia ne tandaq baginda Rasul. Leq akhirat pasti ne ingat tandaqne baginda Rasul. Amun ite kan beda. Nah, amun ite leq dunia, amun misalne tedekat kance dengan tu leq atas-atas para pejabat te, oh, becat temu apa juaq. Oh, misalne apa melente, oh, becat temu. Nah, ino amun dengan manusia biasa kancen terapet. Apalagi amun tedekat kance baginda Nabi, tempat kita leq surga rapet, betetangga kance baginda Rasul. Masya Allah hebat. Dengan doang misalnya leq dunia, amun bertetangga kance dengan si saleh, dengan si bagus sino. Oh, mauq doang kecepretan. Ino araq sopoq doa leq karangan Imam Al-Haddad, Al-Khulasah aran kitabna. Tono araq sopoq doa. Amun baca doa sino siq dengan epen bale sino. 16 kanan, 16 kiri, 16 julu, 16 mudi. Mauq keberkahan lengan doa sino, padahal sekeq bale baca ye. Ino mun terapet bertetangga bareng dengan si bagus. Apalagi bertetangga kance Baginda Rasul, wah, lebih lengan sino tetangga leq surga malah. Sai gen paling rapet tempatna leq surga kance Baginda Nabi, "Aktsaruhum alayya salata," kata Baginda Rasul. Dengan-dengan si paling lueq baca solawat tipaq aku, kata Baginda Rasul. Nah, berarti solawat sino selain temauq syafaat, ternyata becat kebulang doa, ternyata berikutnya sino agen terapet kance Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, berikutnya siaran solawat sino. Sopoq riwayat Baginda Rasul basa, "Man shalla alayya salatan wahidah." Sai-sai bersolawat sekali leq aku, ngana Baginda Rasul. Sai-sai salawat sekali tipaq aku, kata Baginda Rasul, "Sallallahu ta'ala alaihi bihi asyara." Allah Ta'ala balasna solawat sino 10. Nah, 10 solawat. Ini pertama mula. Ini kata para ulama, sekeq solawat doang nebaca isiq sopoq dengan. Solawat apa-apa sini. Nah, sekeq solawat tebaca, ini 10. Sekeq solawat lengan Allah Ta'ala. Sekeq solawat lengan Allah Ta'ala sino, seumur-umur hidup tengana, ndeq nebue-bue pahalana. Sekeq solawat lengan Allah Ta'ala. Ndeq nebue-bue, umur itu misalnya ribuan tahun. Nah, ndeq nagin bue-bue, solawat si sekeq sino lengan Allah Ta'ala. Bapa lagi 10 sekali bersolawat. Berarti amun tebaca solawat 100 kali bilang jelo, 100 kali 10, pire berarti? 100.000, apa, 1.000 kurang lebih. 1.000 solawat lengan Allah Ta'ala beng nite. Oh, sejelo sino, masya Allah. Nah, pertama. Kemudian, teampunin dosa salaqna, asyara sayyiat, 10 dosa salaq teampunin selama sekali baca solawat. Berikutna, ino teangkat derajatna asyru darajat, 10 derajat. Sekali baca salawat. Nah, ini yang menjadi motivasi ente baca salawat. Nah, sehingga tege tawah taoq ngeno merangkat singoneq mun temele hajat teter. Berarti salawat sino pertama keutamaanna, mure singoneq dikabulkan hajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, dengan si baca salawat, teampunin dosa salaq 80 tahun. Teampunin dosa salaq 80 tahun, tehitung ibadah 80 tahun. Telu berikutna, dengan si baca salawat, wajib nemauq syafaat Baginda Rasul. Berikutna, dengan si berdoa, tebarengin siq salawat, cepat dikabulkan doanya ama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutna, dengan amun gemar baca salawat, paling rapet tempatna bertetangga ama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dengan si baca salawat, ampuni dosa salaq 10, tekang derajatna 10, kemudian tegenti siq Allah Ta'ala, dibalas ama Allah Ta'ala 10 malik endah salawat lengan Allah Ta'ala. Nah, salawat si ngeno-ngeno sino hafalan ya. Begaq-begaq nah, nah lumayan kan jadi bekal tere kita baca-baca nah. Araq, kenapa? Dengan merokat singoneq kata Baginda Rasul, "Al mar'u mata ala ma asya alaih." Dengan sino biasana ninggal dunia atas kebiasaanna. Amun biasa baca salawat, insya Allah meninggal dalam keadaan baca salawat. Amun biasa lalo ngaji, insya Allah meninggal dalam keadaan lalo ngaji. Mun biasa ngawi pokokyan-pokokyan bagus, meninggal dalam keadaan ngawi pokokyan bagus. "Wa yub'atsu ala ma mata alaih," kata Baginda Rasul. Kadang dengan jemaq leq akhirat, tebangkitang dengan sino ngumbe jaq angkuna ninggal dunia. Oh, berarti dengan mun wah terbiasa ngucapang si bagus, nah, ngucapang salawat, insya Allah meninggal dalam keadaan baca salawat merangkat si berusim. Nah, ini kurang lebih apa arana ke agan tekelebet-kelebet baca salawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agan terbiasa nih lisan kita, lidah kita diberikan kesehatan, kemudian keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingat, di antara doa Amun bau ndeq telupaq doa sini, kata baginda Rasul. Kata baginda Nabi, sai-sai bedoa ngadu doa sini, u'tiyat kulla syai'. Kelopuq anoh beng nepe. Wah, ini apa sino? Ndeq lupaq ngendeng tipaq baginda Allah Ta'ala, ndeq lupaq is'al, ngendeng. Apa tendeng? Al-afiyah. Fa innahu idza u'tital afiyah u'tita kulla syai', kata baginda Rasul. Idza u'tital afiyah u'tita kulla syai'. Dengan si ngendeng keafiatan mun pe bedoa, ini lupaq ngendeng keafiatan tipaq bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Nih, apa jaq aran keafiatan? Dengan bengna sehat. Sehat sini, amun ndeq tebeng keafiatan, sehatna keduangna gawe sini iya iya. Nih, berarti ndeq tebeng keafiatan sehatna. Ha, laguq dengan mun tebeng keafiatan sehatna keduangna gawe pokoknya bagus. Ha, biwir, biwir misalna, bahasa mohon maaf, todok te misalna, mohon maaf bahasa kasar te. Ini todok te nih, wih, kelopuan amat yang todok insyaallah. Nah, todok ndak sekedar sehat doang. Mun kenti bibir yang diberikan keafiatan oleh Allah Ta'ala, maka bibir sini keduang te zikir, keduang te amal soleh. Laguq mun ndeqne sade keafiatan, sehat doang, oh, keduang begosip, keduang macam-macam nih bibir. Nah, mata ngeno endah. Nah, rizki ngeno endah. Rizki lueq endeng te hebat. Laguq ande ndeq lupaq endeng keafiatan leq rizki sino. Agan ndeq rizki sino gen nambah pertanggungjawaban leq akhirat. Agan ndeq nang sekedar ngeno. Laguq an menjadi penambah bekal negeri akhirat. Mun bisa rante endeng leq rizki te sino tebeng keafiatan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun araq dengan ngendeng kadang, "Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah." Kadang dah, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad." Ngene kan? Tengendeng keafiatan leq jasad te. Agan naen te bengna kesehatan, keafiatan endah. Ini aran afiah. Bengna ite waktu. Kadang dengan waktu, keduangna nginem berem, keduangna macam-macam di iya iya nah. Nah, mun dengan si tebeng keafiatan, waktuna keduangna gawe pegoyan bagus. Nah, agan ndeq telupa, misalnya mun tebedoe, endeng afiah. Kenapa? Amun beng ite si Allah Ta'ala afiah, beng ni tendah perkara ataupun nikmat si lain. Laguq an dengan mun tebeng rizki doang, sehat doang, ndeq nebeng keafiatan, hati-hati sehatna ndeq naga nambah kedekatan kepada Allah Ta'ala. Laguq an gen mina, ia semakin tersiksa leq neraka. Kan naudzubillah, ndeq temili kan. Nah, anu kurang lebih. Ya, mudah-mudahan ada manfaatna untuk ite kelapuan te. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Lebih beketoan? Ah, sila. Selawat si none. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Ah, ngumbe, misalna araq solawat. Nih, araq afal te solawat, misalna udah si buru. Allahumma salli wa sallim sampai selesai sino. Mau kita keutamaan, mau endah. Meti pakna mau, si ngoneq sino di antarana solawat secara umum baginda Rasul, solawat sino pertama si ngoneq dengan tim pakna mau. Nah, gana mau balasan 10 dengan Allah Ta'ala, teampunin dosa salaq 10, 10 sekali baca sino. Kemudian ketelu, ino ndah parana tesade ia apa, teangkat derajatna 10. Amun solawat si wah tentuangna si baginda Nabi dalam riwayat ino jana. Dia tekanggu ngenti-ngenti ya. Ini beka ngono, mau sekatna si ndeq bau. Laguq mun solawat secara umum, maka solawat secara umum sino jana, si ngoneq sino kan araq secara umum mena baginda Rasul. Solawat apa-apa. Oh, kanggo tebaca ya. Ah, ni keutamaanna. Berarti mun kenti ndeq naraq takhsis langan hadis, apa aran takhsis? Ndeq naraq sing khususangna riwayat sino ataupun solawat sino kanggo dokoan tebaca. Dait tema tipaq keutamaan si lain-lain. Karena kadang, masya Allah, lueq. Apa keutamaan solawat sebenarnya? Ndeq sekedar ino doang. Lueq, kadang araq kitab Dalailul Khairat arana. Kumpulan solawat kance keutamaan araq leq itu. Keajaiban solawat, oh ya macam. Nah, di antarana ya. Jadi intina ngumbe, mbe jaq afal pe baca solawat sino. Nah, laguq mun bau jaq nah, si ngoneq si tentuang si baginda Rasul, ini lupa endah. Kenapa? Ya lain keutamaan sih. Nah, anu karena Nabi apa? Si 80 je belo lalo. Aran je pahala, ne beleq. Iya kan? Pada misalnya, mun araq dengan mohon maaf. Mun dengan, mun modalne sekediq, insya Allah sekediq untung nendah. Laguq dengan mun modalne beleq, beleq untung nendah. Susah misalne modal sekediq, melene untung semiliar sejelo, nden bau. Nah, angkaq mun si 80 je setiap minggu, Bapak. Setiap minggu. Artinya bisa jelo Jumat doang. Oh, ngimpi misalnya, mohon maaf. Misalnya araq dengan, mohon maaf, dagang-dagang serabi misalnya. Melene beboti misalnya se-M sejelo. Susah lah. Kok mun dengan misalnya boy proyek no, boy perusahaan no. Nah, se-M sejelo ndeq tebengaq. Kenapa? Beleq modalne. Nah, epen ke mele misalnya, teampunin dosa salaq 80 tahun. Mele baca sekali, deni ini. Dengan beleq endah keutamaan, oh, beleq semua endah, beleq semua gawe endah. Nah, laguqan merangkat singone. Te jema amun puah biasa gawe isino. Amun ndeq tegawe sekali, lain idapne. Lain idapne. Amun ndeq tegawe sejelo. Misalnya pe biasa baca salawat si 80 kali misalnya setiap jelo Jumat. Amun ndeq pe gawe ya jana, ai seka apa amun ndeq pe gawe misalnya terbiasa, lain idapne. Makanya sok toah niatang temu gawe ya. Ndeq baju lu, duit lalu, ndeq ku mana, ndangan. Ngomong aja burung kita gin gawe ya. Nah, urung mau keutamaan amun dengan aja nah. Nah, siapa tahu nanti mun ndeq pe apal, kanggo yang datang yang tulisang itu, neneng be, be. Onte tulisang, ino pada ju, lo ne fotokopiang, ino pada baca, begaq-begaq nah. Hah? Oh, insya Allah. Ah, no, no, kau tan sing anu, anu. No, laguq ite nyebut teberung, pe ke nyebut ya. Nah, no. Sehingga, no, mun beleq modalne, beleq mau te insya Allah. Nah, nganu endah solawat sine keutamaanne beleq. Lelahan ite endah baca ya. Oh, ngono Bapak. Ino je, lu ino 80 ngono. Laguqan beleq keutamaanne dengan yang pun lelah sekediq. Nah, ngono. Pada mun pe beburu. Mun pe beburu sino, amun sere toq pe beburu sekediq. Laguqan mun sehektar toq pe beburu je nah, beleq mu pe insya Allah. Nah, ngono lah kurang lebih kan. Nah, jadi merangkat si beru sok toah niatang temu gawe iya. Niatang wah. Jema Allah Ta'ala ngembeang pelangan gin mu gawe iya. Laguqan dengan mun wah bedengan, ndeq ne mele gawe iya, ndeq ne gin mu gawe iya. Kenapa? Ndaraq niat nah. Niatang wah dengan seawal. Mun toah niatang je merangkat si beru, gampang Allah Ta'ala jema nyadi ite gen gawe iya. Sok toah niatang. Nah, ngono kurang lebih. Ah, sila. Nah, terkait masalah faedah amal-amalan ini terlalu luwih sekali, Pak Ustaz. Namun si tiang tuan, apakah diterima suatu amalan ini hanya diucapkan dengan todok doang di hati, Ustaz? Terima kasih. Apakah teterima amal ibadah sino sekedar teucapang ngaduang todok doang, laguqan ndeq ne ngaduang ate? Ngene kurang lebih. Di antara syarat-syarat ibadah sino teterima si Allah Ta'ala. Nah, di antarane memang tetep teperike niat. Ini pertama, perike niat. Nah, amun ite awal-awal, kan ino ikhlas ino bedeang ya tingkatan. Dalam kitab Sulamut Taufik aran kitabne, tingkatan jadi di antara penyebab amal ibadah teterima si Allah Ta'ala, ino harus niatte teikhlas. Nah, ini. Laguqan ikhlas ini bedeang tingkatan. Tingkatan paling awal, tingkatan pertama. Ini je ndeq ni tepe tuh dengan siwah para ulama, para wali Allah. Ino je ne pokokne baca wah. Nah, terima ndeq si Allah Ta'ala. Ndeq ne ngumbe-ngumbe, baca wah. Ini tingkatan pertama. Paling atas ini. Mau misalnya baca salawat. Nah, kedua apa? Pokoknya terima, nah, pokoknya baca wah. Nah, sambil ne terbiasa terus atine tek, tek, tek dan sebagainya. Ini yang pertama. Kedua, di antara tingkatan apa ibadah sino, ino, tingkatan ikhlas si kedua, bebaca ya, gawe ya ibadah sambil nang gitaq upaq. Ini ikhlas endah, laguqan ikhlas si nomor dua. Kenapa? Amun model-model ite, morokat singone, mun ndeq tetaoq keutamaan, kadang ndeq temilih gawe, ya. Makanya awal-awal ini julu. Nah, biasana amalan zikir sino. Nah, biasana amun model-model ite, taawalin ya isi zikrul lisan julu. Nih, zikir ngadu, mohon maaf todo. Mun wah terbiasa ngadu lisan, jemaah adeng-adeng milu aten tezikir. Laguqan amun lisan doang ndeqne girang zikir, apalagi ate sekat. Nah, makanya niatang awalinnya lengan ne. Mun wah terbiasa gawe ne merongkat si beru. Terbiasa pengen baca salawat 100 misalnya. Cuma adeng-adeng milu wah atene pegin bebaca. Cuma adeng-adeng insya Allah ndeq pegin gitaq ya upaq sino. Kenapa? Wah terbiasa penggawe ah. Mun wah terbiasa, nah upaq ndeq teupaq siq Allah Taala, mula mau tepahala. Nah, apalagi nih temiluang aten te si zikir sino. Laguqan tepinaq morokat si beru sino, tepinaq awalne zikrul qalb, zikir aten te sino, ngeduang zikir lisan julu, zikir elaq julu. Niatang sino. Ndeqne bau langsung-langsung tiba, tek langsung mati. Ndeqne bau sekat. Kenapa? Ulaq ite riyadhah, latih bibir te julu agen terbiasa, kemudian tiba-tiba ati. Makanya, ye sino saran te kurang lebih. Jadi ikhlas ini telu tingkatan kurang lebih. Si paling atas more singone, ndeqne gitaq apa-apa. Bawaan begaq sekatne sino. Nah, ite biasane gitaq te julu upaqne. Cuma mun terbiasa, insya Allah ndeq tulak gitaq upaq kena biasa ite ngawene. Nah, ino kurang lebih ke. Sehingga tetune sino agan setaparan di samping tebiasaang bibir te, insya Allah niatang dalam aten lah. Jemaah mun terbiasa misalnya aten te zikir. Dakaq tengeraos kance dengan laguq aten te tetep nak Allah, Allah, Allah. Nah, ino si hebat luar biasa. Kenapa? Ino si luar biasa mbe-mbe taoqne dengan sino tetep ne barang Deside Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Atene ndeq niniq petau. Oh, tipaq inget Allah Taala. Laguq ancare sino biasane guru-gurunte amun misalne tembait ijazah tarekat dan sebagainya, beng nite, ne pe baca julu anakku, nama ite leq wai tale mesti. Ne baca beng nite tasbih. Baca sini. Bilang jelo ne. Terus satu, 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 ngono. Nah, setelah sino wah no, balik, jemaq ketuk malak jemaq. Ngono doang. Ternyata akhirnya aten temilu zikir. Laguqan awalne nih tepinaq zikir. No, ngono kurang lebih kan. Wah nih, ya, insya Allah, berangkat sing one teniatang temu gawene keutamaan-keutamaan salawat-salawat sing anu. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita selapuq te. Nah, jadi mun bagus tebait dengan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Mun lenge, ndeq pe kanggo mbet ya. Ino lengan tiang sebagai anak pelungguh Ahmad Hulaifi, tiang mohon maaf sedalam-dalamnya. Oke, terbaca Al-Fatihah untuk Nggih, kita bacakan Fatihah dulu untuk kedua orang tua kita selapuq dengan toaq te, guru-guru kita, murid-murid kita selapuq dengan yang pernah berbuat baik, pernah berjasa leq ite, orang-orang yang kita cintai, orang-orang mencintai kita dengan siq demen, dengan siq demen leq ite, orang-orang yang pernah menzalimi kita selapuq, yang pernah berjasa leq masjid te, nyumbang leq masjid te, dan kepada kita semua keluarga ente. على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة. اللهم صل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. رب زدنا علما، رب زدنا علما، رب زدنا علما. يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل، سهل، سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا حسنا معصوما. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا بغير حساب يكفينا وزيادة. اللهم اهدنا واهد حبيبنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا من خالف أمرك وعصاك. اللهم أغننا بالعلم والمعرفة، وزينا بالحلم والبركة، وأكرمنا بالتقوى والاستقامة، وجملنا بالعافية والسلامة يا ذا الجلال والعزة. اللهم لا تدع لنا مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالب علم إلا وفقته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، استر عيوبنا وقبيحنا، وأصلح فساد قلوبنا، وارحم موتانا، واشف مرضانا، واحسن فروجنا، وطهر قلوبنا، ووحد صفوفنا، واجمع كلمتنا، وألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واقض حوائجنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. هدانا الله وإياكم أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم وفقنا إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.